en lisant, en écrivant. Le podcast de lecture versatile de Pierre Ménard. Aujourd'hui, Provisoire de Christophe Manon, publié aux éditions Nous en 2022. Provisoire de Christophe Manon développe 5 séries de poèmes distincts d'un point de vue formel, qui saisissent l'éphémère de nos vies, l'intensité de l'instant, passion, joie, détresse et rage, la beauté du monde, malgré l'écoulement irrépressible du temps. Le temps est non l'instant, ni l'éternité qui les livre, de cette dérisoire succession d'épiphanies, cette profusion d'effroi, de larmes lumineuses. La poésie de Christophe Manon nous restitue ce qui échappe dans les émotions, leur surgissement brutal, ébloui et bien qu'éprouvé par les aléas d'un réel équivoque, prodigue encore taciturne et sourire différé. Ce que l'on ne sait pas toujours dire, exprimer ou ressentir sous la surface des jours, quand leur intensité nous submerge dans la confusion du temps qui passe et du temps passé, comme si c'était demain, hier, déjà. Ce que le regard attend toujours se dérobe, et c'est peut-être un sommeil très ancien qui vient, le souvenir d'une étreinte ou d'un baiser, cette part inflammable de soi qui relance le corps, une chose et son ombre qui se dissolvent dans la lumière et font basculer l'instant, comme une plume tombe dans cette peur intime, soumise à la poussière. La langue est un puissant stupéfiant dont la charge électrique a pour effet majeur d'accélérer les infrapulsations du poème. Toutefois, ces combinaisons insolites ne peuvent témoigner, avec justesse, de l'intensité des événements, ni rendre grâce aux épiphanies quotidiennes. Et cependant, lorsque nos épidermes, dans l'odeur de l'excès en frémissant, se frôlent comme tonnerre et foudre, nous sommes alors tout près de croire en la beauté des choses. Vulnérable, si vulnérable et cependant porté par la tremblante joie de respirer, mais sans jamais pouvoir penser les blessures aux abords du désir, car les mots dans leur tension extrême augmentent le volume de leur résonance par les profonds silences cristallisés entre les espaces blancs, ainsi d'infimes fluctuations de la lumière sur l'eau mouvante où lentement s'épuise la perspective oblique des émotions. Peut-être faisons-nous preuve de bravoure quand nous allons par le monde tel qu'il est et que nous assumons sans ciller ce que c'est que de vivre, et peut-être aussi lorsque chacun progressivement se dépouille de ce qu'il fut, et qu'ainsi nos cœurs s'allègent de leur poids révolu, expérimentant jour après nuit, nuit après jour, comment ne plus. Si quelque chose éclate entre nos dents friables, lorsque nous sommes saisis par la stupeur exigeante d'aimer, ce ne peut être qu'une minuscule bulle d'angoisse, oubliée sous la soudaine averse de lumière, l'ultime pulpe d'un désir racorni par l'attente ou les deuils. Nul réconfort, à l'heure même où gisent les cristaux de nos larmes antérieures, ni derrière le silence dont les particules en suspension dans l'air se coagulent autour de l'épicentre de la douleur. Rien ne dénoue l'intensité du geste, ni le précaire équilibre qui ponctue nos errances. Par une série d'échos inaudibles à l'intérieur du corps, le déploiement d'incertitude et d'anxiété révèle d'infimes diffractions du désir, dont l'ombre se déplace à la vitesse du vent sur les eaux vertes de la respiration. Et nous chutons de chaque côté de notre propre sang, sans toutefois détacher la fine pellicule de nos rêves périmés. Ainsi, chacun retrouve sa pesanteur, sa transparence opaque et ses fictions. Chacun reprend ainsi le cours de ses vies dispersées.
seul, si irrémédiablement seul et provisoire, comme bêtes à garde, meuglant sous le soleil énorme et cependant toujours brûlant d'une ardeur très ancienne. Lorsque nos mains s'émeuvent au contact d'un autre épiderme, au point de ne plus reconnaître le sillage douloureux de leur propre caresse, et que nous pénétrons dans la durée interminable où nous nous consumons sans plus laisser de traces qu'un baiser déposé sur la surface vibrante d'une vitre voilée de givre. En plein sommeil encore, démunis et nus, jusqu'à l'incandescence, les corps s'impatientent et, dans leur frottement fébrile, cuisses ouvertes, bouches et hanches jointes, polissent leurs épidermes tandis qu'entre les reins féroces, où fermentent sueur et salive, une folle mécanique électrise les fibres en une floraison de matière convertie en fureur, qui lutte avec bravoure pour l'épanouissement du jour nouveau, au bord glorieux des lèvres. À trop battre et d'avoir tant aimé, le cœur se déglingue, et ses rouages menacent à chaque instant de rompre, quoique souples encore et tumultueux. Ces pulsations de guingois ont une résonance dont les vibrations s'amplifient, au creux des tempes, de ne pas voir venir le terme des peines commencées, ni des joies périmées, et rien n'apaise le flux impatient du sang quand le corps exulte et s'emballe, puis s'étiole enfin payé de ses fatigues, et s'en va vacillant, dans le grand sommeil terrestre malgré le désir unanime de vivre, tandis que grandit derrière nous l'ombre silencieuse dans le jour déclinant. C'est le temps qui dans sa mâchoire brise les élans, les joies, toutes les peines, l'énorme labeur de se creuser une route parmi les désirs acérés d'étreintes tumultueuses, parmi les sommeils lourds et les jours où le cœur ébahi s'éveille, comble d'absence, de manque et d'illusion, après d'interminables heures d'insomnie, d'ivresse anxieuse, d'attente ou de suspens parmi les luttes fastidieuses et leurs travestissements sous la patine desquels couve l'urgence de nos rages ferventes. Le temps, et non l'instant, ni l'éternité qui délivre de cette dérisoire succession d'épiphanies, cette profusion d'effroi de larmes lumineuses et dues, l'amère substance des détresses obliques, chaque degré de la douleur humaine et ses grâces éphémères, le temps dont la force transforme les noires lacunes de la vie en lyrique louange, le temps qui file à très grande vitesse, mais jamais ne revient. Humble et noble est le métier de vivre sans avarice dans la splendeur du jour limpide et ses arômes concrets, de se mouvoir dans l'exubérance immanente de l'air animé d'un désir brut, célébrant selon les trilles d'un chant ténu la danse vertigineuse du réel, malgré la pénurie de joie souveraine, puis de se livrer en pâture au vent une fois le dur labeur enfin accompli, ayant honnêtement ouvert les bras, baisé, aimé, joui, comme il se doit, payé dettes et tribut à l'horrible solitude, peuplée de spectres et de fables, à mille sortes d'excès et de dérèglements, cela nous le savons, d'une sagesse très patiente, car c'est vers la même destination que nous allons, quoique selon des voies diverses. Nous étions jeunes alors, et nous voulions changer le cours des choses, faire bombance d'air et de couleurs, lutter, battre pavés et vertes campagnes, mais nous n'avons su qu'aimer, détester, peiner, jouir, vivre en somme, à si puissante allure, qu'on en reste ébloui, et bien qu'éprouvé par les aléas d'un réel équivoque, prodigue encore taciturnes et sourires différés, errant sous le haut soleil tapageur, parmi les ombres transitoires, nous continuons de ne pas accepter l'absurdité du monde et ses vastes clameurs, même si désormais nous voici suspendus dans un présent perpétuel et pour ainsi dire privés de lendemain. Ce que nous voulons maintenant, c'est exactement le droit jaillissement de l'événement qui mûrit au-devant. Elle est brève, et cependant si intense, la vie.
si exaltante et inépuisable, quoique dévastatrice parfois, siège de tant de sensations, déferlant avec fracas, par vagues successives sur nos combinaisons nerveuses, et cette brièveté, c'est une grâce qui peut-être malgré l'ampleur d'intimes catastrophes, nous comble d'une joie friable, piaffant comme bêtes avides d'avaler de copieuses rations d'air, d'étreintes et de baisers, dans la gloire immanente du jour, car rien n'est en mesure désormais d'étouffer la petite flamme qui scintille encore quelque part, dans les tréfonds mêmes, lorsque nous gisons étendus, enfin, la gueule grande ouverte, sur notre dernière couche. Parfois la lumière brûle les pupilles, et son éclat pourtant attise le désir, nous attire. Qu'il en soit ainsi, nul s'en défend. Et c'est, les yeux pleins de larmes, saisi peut-être aussi d'une vague appréhension, le cœur tressaillant, impatient toutefois de sentir sur la peau le ruissellement de ses rayons, qu'on s'immerge, ébloui dans ces ondes poudroyantes, le corps frémissant de plaisir, et tout entier ivre de gratitude. Dans le tumulte et la fureur, pleins d'ardeur et prompts à s'embraser autant qu'à se lasser, c'est ainsi que nous vivons, ainsi que nous passons comme vapeur qu'un peu de vent dissipe, sans même soupçonner l'émouvante beauté des escarpements où nous cheminons, ni goûter, dans leur nécessaire alternance, la joie et le désarroi qui sont comme il se doit notre lot dérouté, de séjourner dans le vacarme aérien des jours, avant de s'en aller rejoindre, à travers les vacuités des cercles planétaires, les ombres en leur ultime demeure. En lisant, en écrivant. Le podcast de lecture versatile de Pierre Ménard.